إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxino maremu koytala da xandun kono. Kamane xora kallangun ten tiganden dangiyen palle, a da xefar dere maxa salle. O na xa suxanta ti silamaxun xantandenŋa a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xantandenŋa katti o sarnonŋa, sara yugo ado sara yaxaru. Xantandenŋa katti o waxinunŋa, waxi yugo ado waxi yaxaru. Na naga wara keta o sexanne kiya kitene katti, kiɲene katta, awa, terinkandana dere be suyi. Ken kama nga terenkeni daxa su kamma, gelo daxa bere kinto kuyi. Alla ga da kamanta xure xeɲana xusu ɲe ke yaxen kamma. Wono a xanta ti a ga waxati be di ken xantandenŋa. Nan duwa xa su ko humantonda xa ga do murna xay. Na ɲaga kamana xora kallanguntenŋa jalla fi ulahu. Duna xeeri do laxara xeeri, Alla ga na ɲo daxa da. Alla ga no daxa kisi no daxa tanga. Alla ga no fahamundo dina ke. Duna ra kutiye ke dangini moxo sire, Alla ga na nondo daxa dangani. Alla ganto fitina ganta fitina ndana waroy, Alla ganto jarabe ganta jarabi ndana waroy. No daxa warjaxa xalasi koni daga men do ɲangollen cudi, no jidi imanuwa. No legerun curondi, na o su leger raxa ɲa firdawsil alay. Ti kamane ke me kallan ka gunda honnan ciraxu. Kengana dangi a xinuna lojuruti ka taxay. Taxay hamante ke a do lenki taxay ke naxa wucce dangi do me naxa. Yo taxu ku i naxan kuti honne na sababu ɲa. Ewa lojurunu i ga ɲi ga gobo kamma. Yo sage ka taxay lenki dan ke taxani taxay tampillen di ɲay. Awa o darsun kamma qati'atu rahmi, al-mazahiru, al-asbabu, subul al-ilaj. Har sa o ga dingira be masalanŋa ke noxondi kenni kitabi gumenŋa hafizahullahu wa ra'ahu wa jazahullahu anil muslimina khairal jaza. O ga dingira be kenni har sa noxudun xullaxunu benu a gi kinnoyi. O gan xawa na ngolliɲa tiya kudo o sumpunu ku i tangante laga toxini o maxa moxo be. Al umuru al mu'inatu ala silati. Hini be nu raga seren demana i raga ɲidana sumpu sonnenŋa. Kuntammu ado segundi lenki masalanŋen joppene kenɲa xo ga ɲoga kore kati kenŋa taxi hamante ke. Ati, المبادرة بالهدية إن حصل خلاف مع الأقارب. Nan keɲe ti kuyenŋa gelli me soxiye gana kite seren do i marentinte naxa. An ga mulla ken me soxiye a na ɲeme buttun na ɲanxa, a ga hinu ga ɲi moxo be nan cagi battendi, a sahare yogo wani, na kaman juti kuyenŋa. فالهدية تجلب المودة. A ti kuyen ŋa xanuye ɲa hutunu, na xiri na ro soron naxa. وتكذب سوء الظن. A wa jikki bure, a wa garandini. An maarenme ke be, digamu ga dangi an da naxa, ma hi yogo sere ya xa naxa, sikkan pa mulla na la ken condomen noxon di. Seytaane ga wisi wase lo na sondomen noxon di. Na koyi nanti an ken pa ga da butte ɲa wutu katta yi. An ken payi de, an xutunte ɲa ni. An pa mulla na lato bakka yi ya. Ni halle koyi. Waxati ke be, seytaane ga mulla na ken jikki bure ro nda sondomen noxon di. An ken kuyi juwinte ga na xusantari katta yi ken noxon di tanni, kuye ke wa ken jikki bure kunda wa garandini. A na xusati a, nke ke be ga ɲi maxa jaxa tuhuma xa huɲeni. Jaxi ŋa ɲa simmana kati buti ŋa, a da dura ga katti ŋa, ntorompeya. Amma wari ya haxa di njuti ke kuye kundu. A na ɲaxa peut-être jopparu ŋa yi, mais haqiqatan, mame ne ɲan xa yi mene, an ɲa ŋa butu xa ŋa simme du maxa. An ga da wari nanti honta xawanda kaman naxa. Ke be ga mulla nan bono, il faut kan nan gema ya joye di, an ga xusanta kuye ɲa ɲa sahare an da watten jara. A ti, وتستل سخائم القلوب. Kuyen xadi, a wa, a wa sa, xutu benu ga sondomen noxon di. A wa kun xa susu, a wi karni ni ɲama, ni ma nan digi soppi ma lesiliŋa ni sugu tara ɲama. Kuyen ŋa ken dabarni. An ga na kuyen ŋa ra katti seren ŋa, xo a ga koni moxo ke be, ken kama ho ga mulla na laxa do me naxa, ma xuto ɲi me ga kaman condo me ŋa, an ga na kuye wara katta yi, kuye ke ni letara ɲa na kuye yi. Nanti ke be ga ɲa xa naxa ga xoto moxo moxo, yo a kaman na tu nanti an ken karan ken xone a ɲeme. Ken bire xa ga na ɲi sondon ciri gume sika sunta di, a wa jatere ga ɲa na golle ke kamma. Ken ɲa na ti, إن الهدية, aywa, a ti kuyen ŋa, a hay, a di bundigamu ɲa kono dangani. Ken ɲa na ga ti, كما قيل, xo i ga ti, إن الهدية حلوة. Ti kuyen liŋe ɲa ni, kuyen daxa munte ɲa ni. كالسحر, a na xo korte ɲa. تجتذب القلوب, a ga sondomun ŋa gi futunu katti me. Kuyen na hadamarenmun condomun putunu katti me ya. Na sondomu ku ni kahuma me yi, ni ɲa baane yi. تدني البعيد من الهوى. A wa, a wa sa, sere latonte holate, a wa ken tintondini. Gelli, a wa sa, yonki lunŋu. Na bogu ken maxa حتى تصيره قريبا. Ma ga ri na legerindi ho tinte yi. Ke be ga ɲa ga latu bakka ŋa, a gidi halle kuyan ŋa, kuyen la wa kaman koppana katta ŋa na tintondi katta ŋa. A ti, وتعيد مضطغن العداوة. Ewa, butten xa do xonnaxu, sere be ga da xonnaxun bulu i sondomen noxon di. A wa ken kaman xa sagandini, بعد بغضته, i buti xoore ke di, i xoniye ke halle na ɲa meniya, na ɲa حبيبا xana yi. Sere be ga ɲa yimme ke ta ga da xonnaxu ɲimme, a ga da ke ɲa bulu i sondomen noxon di. Xuto ɲa ga maxa katta ŋa, butte ɲa ga maxa katta ŋa. A ti kuyen la wa ken kaman xa sagandini, ewa, i halle. تنفي السخيمة. A wa xuto lagana, na xata, عن ذوي الشحناء. Baka sara xutunte xuton dun ko maxa. السخينة a do shahna'u, i su ra ɲaana baane baane. الحقد، البغضاء, a su wure ni ke ɲa, a su maanan ni ke ɲa. Besen xonnaxu a do xuto. وتمتحق الذنوب, a wa junubun xa buruxana bakkano ŋa ni. Yango a ra wa ken xa buruxana. A ti kuyen la wa ke su ko humanten dabarini. Ken bire da ɲi jaxa kuyen xa ni sahare goy, a ra ga butte, a ra ga watten jarna. Ɲuqiye ŋa na ɲa mulla, na lusum palle mon naxa. Ma baane ŋa butu yimme ya keta, ni halle koy baane ŋa, nan xutay, ke be ga gemme mulla. A ga mulla i di mare me ke ɲa baane yi. I nan daga dome, Ken bire a sahare ɲogowani, a na juti kuye goyi. A ga na ken kuye wara katta testi ɲani. Xo a ga koni nan dangi halle moxo be. Na koya kama ŋa nanti kebe ga ɲo naxa. Yonke karanken xoni nan tuwaxu ladi nanta ɲaminke maxa. Kuye ke ni ken pare ɲa. Ken ga dangi, noxudun xullaxu a tammundo kabundi, a ti, أن يستحضر الإنسان. Hadamarenme ni kilen toxadi. Ken na ɲa kilundiya waxati su. A na tu أن أقاربه. Nanti marin tinto kuy لحمة منه. Kunni tin xunturayi. Ti dunŋe ɲani an cumpu key gelli a ga xa ga kuti bakka ɲimme xetenŋa. A ti فلا بد له منهم. Kariye suma ɲa seren dangani gelli maremmun. ولا فكاك له عنهم. A ra nta boxene bakkiya. Seren di maremmu lanta hetene bakka mey. An cuhe ke yogo ra ga nta kutini bakka ŋa moxo be. Nan kite ke kutu bakka ŋa nda nan boxe bakka me. Ma nan ta ke kutu bakka ŋa nda nan boxe bakka me. Ma nan dan toron pata me. An dan nuxunne ma ɲaxe. An do kulla ga nta hetene me moxo be, an na tu nan ta an dan cumpu ke do an xati ke xammalinto ɲana mey. Sumpallen ma sugadi, a na xuwa ɲimme hete ke a dunŋe yogo wa. Ken bire, an na kello an kilundi, nanti xaranta hetene me. فعزهم عز له. Seren nan cimme nanti, i maremmu, i dorontaxu, an dorontaxu ɲani. I marawutte, an ɲi marawutte ɲani. I sutura, an cutura ɲani. وذلهم ذل له. A na tu nanti maremmu i sumpallenmo, i roxeyen ni, i roxeye ɲayi. I haybeyen ni, i ke yimme haybeye ɲayi. I yimmun jiminden ni, i ke yimme yinkollan jiminde ɲayi. Seren na ketu. Ke leso kundu bane. O ga na ke bane toxo haqulundi. Sumpallenma ntaxa bakka, i sumpallenma batti buredi. Nanta ɲimme maremme ɲantaxu nan bonondi wandenunda. Na jambure langa, nan haybe uncanqi dunadi. Ke leso kundu bane, o ga na tigi tike ke ŋa ɲemeno ka honu noxondi. Maremmu ŋa sagene me suturni. Ke me hoho ga na ɲi, i menu do me naxa. Sella dunke kenta baka seda. Ke principe kundu ga na ɲi o ga a respectene. A ginke maxa nanti maremme ɲagani an ke ŋa. An ga da keme ho bure ɲaŋi ŋa. Ŋa na ti nan hayba, nan bonondiya. An ga da loxe su kita kendi nanti ke loxe na xo ŋa da kitandi ɲimme ay. An ga da haybe su kita kendi nanti ken haybe, a wa xo ŋa da kitandi ɲimme ay. Ken bire ke laga ɲana sababu an ga tigitini duwa. Keme tora gi ɲonkindi nga muɲini. Ke ɲana ti والعرب تقول. Arabu ŋa tini, أنفك منك وإن ظن. Yo an na tu nanti, an nuxunne ke ke nan ɲogo ay de. Hara ga na ɲa an nuxunne ke. Muranji ɲa ga tetunu bakkay, seren nuxunnen ke nan nuxunne ɲa. An de muna mugu minna i kan ŋa xatiya. Nanti seren da lobonŋu tuni nuxunnen kutu bakka duyi nanti parce que mura ŋa tetini bakka noxondi. Ma sutunte ni ranta himene. Seren nuxunnen nan nuxunne ɲa. A ga alhala ndambe sudi. Yo ke digame kundo na fahamu de, a mana ɲani an ŋaxi ke, a ga suro an ŋaxi ɲani. An ŋaxi ke, a ga bono an ŋaxi ɲani. Allah nda ŋorjaxay. Ken biran nan tankarinde xandaga dome. وأيسك منك. An ɲi tincutte ke, an ɲi tincutte ɲani. لئن كان أشبع. Hari yitte ke ga na ɲa yitten cu ga xarasi nan paname mediya, an ɲi tincutte ɲani. I tinka ŋa na ɲa jardin noxondi, diga nga laxe ŋa. Na lo nan katu nan tere i tukure na daga taxu i suro hunungure. Ke ɲa lingi seren dangane. Xa hara ga na ɲi tungana haname medi nan xarasi mediya. Allah ga nta kille kitana mana yogonu soppiya na killen bagandi, an ɲi tincutte ɲani. An ŋorjaxandi ke ɲa. Ke digame, a do digan bane ke suwani, mana i harsa, na koyanga tani nanti, sere ranti sumpalle man cugandini. Sumpu naxa Allah na rono sorondo me naxa. Xa nanti na duna soron payi, nan cugandindi, nanti katiya kapalle maxun na linginda, katiya jukkunun na linginda, na sumpun tehundo kun naxa, sere be keta kapalle maxun ga nta linginda, Na ke ɲonto na latondi bakka duyi la. Sumpun naxa, Alla na rono sorondo me naxa. Ken bire Alla ga dando sere be ɲa waxiya. Alla ga dando sere be ɲa maremme. Alla ga dando sere be ɲa sumpallen mayi. Ken kama nga suwa ga bono an ŋor jaxen na yan nan xawa na mali ken kama ɲayi. Ken bire ken ga dangi tampillen di a ti a ɲa alama. Seren na tu anna mu'adatal aqarib. Nanti mare mun me xoninde. Sumpallen mun na me xoni nan xutu me sharrun wa bala'un. Ken ni fi bure balawu ɲani masibo xore. Xonna xunna lo sumpun noxondi. Habambana xunna lo sumpun noxondi. Soron nan xutu me nan cagi buttu murana me di. Na tambu buru lo me, na taxe dunara kute ke danginde na xotondi me maxa. Ken ni balawu xore. Farrabihu fiha khasirun. Sere be ga geɲene ken di a ni perdananga. Mare muhilli gejange. Geɲananta ken di. Wal muntasiru. Sere be ga nindini mahzumun a ni sere nintenga. I da ken kama ɲa xelebu. I da xoso. Mare gejange geɲenta di. Tindi mare men geja. Ngeɲa maxa gejangen di. Ndi mbutte muradi ken lanta kitene. Ken ɲana wandinu ɲana xa mare mun naxaranta ɲangini. Al udaba'u al hukama'u, tuwana xoro benu ga dangi. I ga da digan kawa finto, taxasi digamu, wajundi digamu, i ga di ɲa sugin beytankanu ŋa ni kahuma me, o harni kuɲogono a xara do me kundu. Na ke digame kundu na tallance betendi. Ke ɲa na ga ti kama qala al Buhtariyu fi suluhi Bani Taxlib. Banu Taxlibi suluhu nga ɲi do me naxa. Sumpudun gonu soroxoto a ɲi kuyi. Awa beytankani yogonu nanti silamaxu ngam paxa he ku soro kuni ɲi duna su nini. I ɲi duna su bonondini. I ga da ken gajan xore dabari. Ken bire i gemundinden ŋa i gi liŋondini yani Albuxtariyu a ga da ku sugun beytankanu kundu a ga di i ko. A ti wa fursanun hayaja'un tajisu suduruha bi ahqadiha hatta tadiqa duru'uha tuqattilu min witrin azza nufusiha alayha bi aydin ma takadu tuti'uha. إذا احتربت يوما ففاضت دماؤها، تذكرت القرب ففاضت دموعها. شواجر أرماح تقطع بينهم، شواجر أرحام ملوم قطوعها. An da mugu ti wa fursanun, simaxallenmo, hayaja'un, wurano ganiya, i ga jono, bamano ganiya, tajisu suduruha, i sondomun ga warini bi ahqadiha ti xutonun ŋa, hatta tadiqa duru'uha. Mammexen doroko binu gi xannen ŋa kun ga lixini, i ya i giji muku hakken cababu dangani xuton do xonnaxun ŋa. Xo sere ŋa na butu nan dangi haqqen di manga yiti. Ma yirame ke be gan xannen ŋa a ga sere a ga roxon dangani. Ken kawa fiya de. A ti tuqattilu min witrin a'azza nufusiha. I ga kari karindini gelli joniya na wutu gelli bane. I menu yonkinun po dere. Bawoni marin duru ɲahami, sumpallenmo ɲahami. Alayha bi aydin ma takadu tuti'uha. I ga ke ɲaana i menu kamma, ti kittuwa, kittu kubenu, i ga nta tintono i me i gi ɲamari xannen batta. Tellement que i ga golle ke be dabarini a ga ma ɲa ŋari ɲaŋen ga ni, do xuto ke do habanbanaxu ke be ga da wutu do me, xa i me kittu ku da ŋari nanti sumpallen man kalle, mare men karindo ho bure ɲani. An ti noxo i kittu ku i menu ha balla, na tammun cedi, na bunnun cedi, na kafanu ɲaana karinden dabari. A ti, idha ihtarabat yawman, gelli menu ga na i du gaja. Sere ɲi me na du gaja. Mare men gaja ŋen ni a ɲi me na du gaja. A ti gelli menu ga na du gaja kotay fa fadati dima'uha. I horonga joxi nan cile daga na. Tadhakkaratil qurba. I na ri marintinton cimma kota yogo fa fadati dumuha. I yaxanjunu xana guji daga na ken moxo di xoy ga da horen guju moxo be. Ken ɲa na ti shawajiru armahin. Tammu hokku humante, tuqatti'u baynahum, A ga kutu kutundini. I do me naxa, شواجر أرحام. Sumpunu hokko humanto, معلوم kun jireginto ŋa ni, i bexinto ŋa ni, قطوعها a kutu kutunde. Ken bire تقطع ke ya fa'ilun ni قطوع ke. Ken bire kutundanu ŋa kutu kutundini do me naxa, sumpun pokko humanten ŋa i ga sumpun cu bonondini. I kun ŋa janŋe ɲa ke ɲa. Ken bire a kinda ŋa ni, ku jamanu hilli kundu, kolla na geɲene kudi. Kolla na tini nda i mara wutte golle dabari. Nda kana dege golle dabari. Nda golle dabari golle be ŋa timme a noxondi ŋa gaɲe. Ayi. Ken nta kudi. Ken ɲa na ti وكما قال الآخر. Awa xo xadi, adibu tana ga ti, قومي هم قتلوا أميم أخي، فإذا رميت يصيبني سهمي، فلئن عفوت لأعفون جللا، ولئن سطوت لأوهنن عظمي. Ke digame xa xadi, hakimu ɲa digame ni ke, adibu ɲa digame ni ke. A ti, قومي هم, n coron payi de, ɲimme soro هم قتلوا أميم, a xa ga tini ya Umayma. Ke Umayma kundu, i ti ken ɲi sere yi, a ga ɲa ɲoxo. Nanta dangani i da ŋaxen kari xafu. I da ɲa kunduwa, i da ɲa kunduwa. An ke ni lembure ɲa yi. An ga nta n tanbon tugana. An xoxone ke hore, an ŋaxi ke hore. An ga nta sikki da batten ŋa sere be ga da hore n joxu. An na n tanbon tugidi, an na n butten mura. Ken ɲa na ti قومي هم قتلوا. Ɲimme soro ɲan karindi mene. Ya Umayma. An ke Umayma kundu. Hetiŋa. Ɲimme soro ɲan karindi axi ŋaxi ke yi. Ɲimme sumpu ɲan da kari. Sasa, n ga na ti n butten mura n mare mukudi, n cumpalle mukudi. Ti n ŋaxi ke kallen vengene. فإذا رميت, gelli n ga na tammen cedi, يصيبني سهمي, n bunne ke ni ɲimme a kitana. N ga na guma ŋutu sasa, n ga teli guma ke kutu sere su di. N ŋaxi ke kallanon di, a na xo n ga ra guma ke kuti ɲimme a di. N ga na kafa ŋutu, n ga da ro sere su yi soro ku di, a na xo n ga da ri ɲimme a yi. N ga na marhan katu sere su yi n da kati ɲimme a yi. Bawo ni axi ke be ga kara, soro ku benu ga da kari kun xa na axinu ɲa yi. Ken bire maxa ti kartata, min ga ra tambutu ke dabari, min ga ra butumure dabari. A ra ken ɲa ko Umayma da ti hetiŋa. فلئن عفوت, n ke hayi de n ga na yampa soro ku maxa sasa. لأعفون جللا. N ga ɲaana sere n ga yampa, yampe ke n ga dore ɲa kitana di, n ga ɲaana sere dere ɲa i ken di. Yampe ni kallankaxu ɲa, hirantoxe ni dorontaxu ɲa. A ti xa ولئن سطوت. N ga na sasa kuni n tanbon tuga ni n butten mura. لأوهنن عظمي. N ga teli ɲimme xotte ɲa lampundi. N ga teli ɲimme sembe ɲa lampundi. Bawo ni n do sere benu ga n xawa nan kahume na ɲa sembe, na ɲa dole yi, na dankaro me yi, n ga na ti min ga di n butte mura kuɲa di na ho kari bakiya, a wa xondi ɲimme sembe loxondi. Ken bire loranta golle ŋa. Xara ku digamu kundu xadi mugu. Sumpallen ma su, mare me su nan xawa, an nan kilen toxo ke ya di. Butti mure ranta ŋarini sumpu dunkonu do me naxa. Tambu tuge ranta ɲaana sumpu dunkonu do me naxa. Gajaŋe sumpallen mo naxa, ti n da kati hanka, n geɲe kati maxa, ken digamen nta di. An ga da ŋaxi lo kittu di, an da ɲimme ro kittu di. An ga da roxo, an da ɲimme a roxo. An ga da yagundi, an da ɲimme a yagundi. An ga da hayba, an da ɲimme a hayba. An ga da fofo ndambe ɲa duna du hobure ɲa ga ni maxa du tampindi, an da ɲa ɲimme a yi. Sere ŋa na ke hamu tanni, an ŋa décision ŋutu une bonne fois pour toutes, an cumpalle manke, a ga da fofo ɲa ŋa, a ga nta xawa ŋa a toŋondini dudi an ga dangina yi. Do sumpu ke horoman tanganden dangani. Alla ga do ɲamari ke ɲa, sere be ga na ken dabari, Alla ga musompo xore ɲaana dangani. O na tampillen do banandi, o na ken ka hayi, na lenki taxe ɲamati ken ŋa, ken ni meniya. A ti, الحرص التام, xaniyen po timmante, sana maxa ngillaxun po timmante, على تذكر الأقارب. Simme ŋa an marentinto nan cimmiya, Fil munasabati. Événement benu ga na dabarini wal wala'imi, a do walimanu. Jaman pinu benu kappen noxondi ga na ri sirenŋa, an da marenmun da n cumpallenmun ɲa ga kun dangindini dome, xo ga dangay halle moxo be. Hige be wano ŋane, hadamarenmaxun karanŋa, saraxun karanŋa, yexunu do, jidiwu do, finu tananu bireyendi, kun ga na ri serenŋa, ɲa ɲaxalinta hiya ba, ɲa sunanta hiya ba, an ga mulla ken kotanŋa, an marenmun na ŋari dan karonŋa. A ti kun kotan dan buganari, an nan cimme an marenmunŋa. A ti, wa min at-turuqi al-mujdiya. Awa gilli killunŋa, killu benu gan xawa fi zalika kende. Ajda yujdi, a fayilu ɲani mujdi, hibe gan xawa. Killu benu gan xawa kendi, kenni an yusajjila al-insanu asma'a aqaribihi. Seren ni marenmun toxonunŋa a ni saha. Listi noxondi. Wa arqama hawatifihim. A di téléphone numéro nu na kun caha fi waraqatin kahiti yogo noxondi. Solution hanan ni kiyayi. An ga mulla hisu ga na ranŋa, an nan katuna marenmun cu ganci. An na maxa mungu sere ya ga jiginanŋa. A ti an na su toxon do a su téléphone numéro n caha kahitidi. Thumma yahfazuha indahu. Thumma yahfazuha indahu. Thumma yahfazuha indahu. Sage a na kahiti ke mara du maxa. Wa idha arada da'watahum. Gella ga na lehi waxati be i ni gangu, i ni xiri katti xibare yi, kinga maxa ga mulla i sunante yi, fataha al-waraqata. A na kahiti ke a na ŋuɲi hatta yastahdirahum jami'an. Ma kuda kilen na li ɲanxa su di, a na maxa mungu sere su yi, wa yattasila bihim, a na i su ko humanten contacter, imma bi dhahabi ilayhim, imma i meni toxunu londi a ga na ɲa ga hatagini katti kenŋa. Sere be ken dorontaxun ga ni ya, a yi me yan daga sigay na ka kamandana ken dabari. Aw abra al-hatif, mana ɲa ti téléphone killen ŋa na téléphone xey, sere be a gan xawana téléphone ɲa xeya kama ŋa na golle ke dureyen kada. Aw ghayra dhalik. Ma ken tana, a ga hari sikinte ɲa walla katti be yi, a na haren xey katti ken kama ŋa. Na hi ke dureyen ko a su ko humanten dangani. A ti, thumma in nasiya wahidan minhum. Sage kesu dangiyen palle gella ga na ɲi harsa. A ga na mungu sere bane yi mare mukudi sumpalle mukudi falyadhhab ilay. Ken bire a yi me nan daga nan jo katti ken kama ŋa wal ya'tadhira minhu. A na lojurutiye ɲa katta kama ŋa. A ga na be su xiri. Xa haqile ni kome ya xo soninko nga kono moxo be. A ga na ri banga da yi me nanti a, kati ke n kilonŋa, n kilonŋa xuba ka kamma. N paqilen jalli a kamma ma kati xiri. Jirigi ŋa din kita golle ke di. Amma xa taxu ke ŋure de. A ni toxunu londi. A na daga ke ɲaxen muru. Ke ɲa na ti, wal yas'a fi ridahu. A nan golli na duroxoten dabari ken kaman duŋanden di, mastata'a ilayhi sabilan, hoho kati danŋen ga da, hoho ɲaŋen seyen ga da, a ra ga dabarini, na du jeregi ken kaman dangani, na koyi nanti mungiye ɲani, haqile ɲani, dutte weheti, hara kama ŋa na mameya, a ra ga mulono ken kaman ŋure, a ga xanjono, na di haqilun koyi me, kudo ken na maxa ɲi do me naxa tambu burey, a ga ɲana xutoyi hitana garini sare ken palle. A nan xura dangani nanti da ken xibare, i da solution la, i da yimben kari. Duroxote su gan xawana ken dabari, a na ken dabari. Ken bire an da wari, ken xuwa kundo dangay halle, nanti sumpun kutiyen sababunu ɲogono a ra wa ɲana, sere be xibare ga na maxa, an ga na mare mun xiri, an cumpalle mun xiri. Sere be an ga na mungay, ken kama ŋa na ɲi sere a ga nta nexe hiya, a ra watini nan tanda dura loxi maxa ku yogo a tunci key. I ken ta maxa an cire surundiya, ma peut-être xuto yimme a na maxa katiya, an ga man xibare ke ki dangani. Ken bire a men dara xay a xa ni tambon tukandi. O ga ɲi sumpun kutindi sababunun kamma waxati be halle o dangi kenŋa. Ken cahare ɲa hay ke, an nan kilen toxo an mare mencudi, a su kontakin na ɲa maxa, o ga kile gere kebe lenki, hadamare mencu téléphone ŋa su maxa. Ken bire, an mare mun téléphone numéro nu ŋa na ɲi an maxa, a di toxonu, xibare ga na daŋa na be su xiri. Yo gellan paxale ŋa na jalli sere bane kamma xo a ga da ko moxo be, har sa sahare be ga i kenni an ga na simme du maxa tanni, gelli har ken ŋa na ɲi golle ke dangi halleya, an pile a nan jo na daga du jeregiya kaman dangani, An na maxa taxu ke ŋure ga ɲaana xutu ya, ga ɲaana butte xadu me naxa. Ken bire xa nona lenki digame o na sigindi yere. Alla ga na tariya taxen ko, inshallah. A ga ni, awa, taxi 21 ndi. O na jokki do digamen ŋa harsa noxodun xullaxun 22 ndi. O ri ni digamen ŋutu ken ɲa. Ku ga koni lenki taxe, ko na Alla ɲaga harsa ga nona hatiya. Ko ŋa na do terinkandanon cu Alla ga ni toxo haqilen di, haqilun di. I ya xa maxa bakke nan golli tiya bire ke noxon di. Alla ga na ken nondo su ko humanton da. Haqila sire be Alla ga kinno a go demana, awa, a do Allan kanne be, a do limanankaxu be, Alla ga kinno a go demana, no sumpunu ku ni tanga, ni tanganton toxo maxa Alla ga na ke limanankaxun da Allan kannen kinoy. Yo, jarabi be do fitina be ga ɲaana sababu no sumpunu kutu, Alla ga no kisi no tanga ken. Alla ga na o dema sumpu sonnen ŋa, Alla ga no kisi sumpu kutiye, Alla ga no kisi maren buraxuye. Ya Rabbi n kama, an ga no kanun curondi, an ga na o sumpunun curondi, an ga no xabilanun curondi, an ga no debun curondi, an ga no jamanun curondi, an ga na wala halanun dammancu surondi. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.